Будзе транспартным средством зайти и покинуть будут проходить. А тут еще такая же поломка. Какая? Как 47. Нормально все. Че ты дергаешься, блядь? Наступны прыпынак Каблучны. Асцярожна, дзверы зачыняюцца. Паважаныя пракіньце, калі ласка, у сярэднюю салону і затрымлівайцеся каля дзвярэй транспарту. Ну не хочешь звук выключить? Нет. Праспект Машэрава. Асцярожна, дзверы зачыняюцца. Приступайте на места сидения пассажиров с детьми дошкольного возраста, беременных женщин, инвалидов и пожилых людей. Наступны прыпынак Дзверы Карузы. Асцярожна, дзверы зачыняюцца. Пётр Міронавіч Машэраў у пачатку Вялікай Айчыннай стварыў і ўзначаліў падпольную камсамольскую арганізацыю ў Расонскім раёне. З красавіка 1942 ён камандзір партызанскага атрада імя Щорса, з сакавіка 1943 камісар партызанскай брыгады імя Ракасоўскага. Адначасова з лістапада 1943 года першы сакратар Вілейскага падпольнага абкама камсамола Беларусі. Пад кіраўніцтвам Машэрава партызаны наносілі ўдары па камунікацыях органаў кіравання і забеспячэнні нямецка-фашысцкіх войскаў у Беларусі. і Латвійскай ССР. Двойчы быў паранены. У 1944 годзе за ўзорнае выкананне ўрадавых заданняў у барацьбе супраць нямецка-фашысцкіх захопнікаў яму прысвоена званне Героя Савецкага Саюза. Пасля вайны ўзначальваў ЦК ЛКСМ Беларусі, а затым з 1965 па 1980 год з'яўляўся кіраўніком БССР, першым сакратаром ЦК КПБ, узнагароджаны сямю ордэнамі Леніна, залатым медалём «Серп і молат». Наступны прыпынак — парк Дружбы народаў. Осторожно, двери зачыняются. Харужая Вера Захарова. Партызанская сувязная з Цэнтральным камітэтам Камуністычнай партыі Беларусі. Адна з кіраўнікоў падпольнай працы ў гораду Віцебску. 13 лістапада 1942 года Вера разам са Ну, я же раньше пришла, на 15 минут. Я ходила, все смотрела. Чтобы писать такие программы, это стоит. Наступны прыпынак — плошча Бангалор. Осторожно, двери зачыняются. Паважаныя пасажыры. Каб пазбегнуць падзення падчас паездкі ў гарадскім пасажырскім транспарце, трымайцеся за поручні. Осторожно, двери зачиняются. Уважаемые пассажиры, выходя из транспортного средства, не забывайте свои. Сообщает Европейский Наступный пригород – универсам рынка. Осторожно, двери зачиняются. А здесь уже